isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Lucia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain man nga maistresak ngamin unayan gapu iti aramidan ti anak ko. Isuan na panunot ko tinagsurat ken ka bareng matulungan nak amang bagbaga ken kuana. Jak ngaminan amo no kasanok atub ngaren. Madanaganak ta amangan no dumteng to ti aldaw a mapasamak ti pagbutbut ngak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. At iti kwarta nanang, makaamo kayon agumatang iti bagas ken agasyo. Agbayad kayon tumutan iti kuryente. Ha? Nagadunday ti akwarta? Sa dino tinangalaam iti daytaw anak kaw? Ay kat sa dino pa'y kumangay, intad ni Miguel Manan? Ni nanang at talaga, kasla di kay pailaan na irwam. Dayan, anak. Mamin ano ka di nga ibagak keng ka asaan anasaya at tikastang aramidaw. Amom lang nga ruden a pamilyado jay tao. Ngam apay adim mo payla ang sinaan. Nanang, awan madingar aramida. Tultulungan naklaang ni Miguel. Amom ka day asyak ti madandanagan gapu iti kastang aramidaw. Kasanulaangan numaamuan ti asawa na kat umay nakasugudan dito'y balay. Di kay kadi madanagan nanang, ta saan to apulos a mapasamak dayta. Ay, dayan anak, laglagi pong kumanga awan ti palimod adin to maibutaktak. Jak laki di kabailan a makita a masaksaktan ka. Isu a pangaasim ka di at agbalbaliw kan. Sinaamon day di a Miguel sakbay nga dadakis a mapasamak kang kaanak ko. Nakasaritam ka din ti anak talo siya? Wan Bertaw. Kay, anya nga iti kunana. Ay, kas iti sigod lakay. Talaga adi na kayat asinaan day di a Miguel. Ay, una yan ni Dayan. Talaga natangkan ti ulo na. Naku namon Bertaw. Anya nga taaya ti kasayaatan nga aramiden ta. Tapno isardeng nanti kas di nga aramiden na. Panagkunakit inaramid tamit amin ay napamuspusan. Ngam awan metlat ta. Talagan sa ditan kabailan alapdan pa'y di anak talo siya. Ay, wan nga rod Bertaw. Kasla proud pa'y di amang ibagaan na ragsak iti den na ni Miguel. Proud, ngagbalin akabay. Kasta ka day. Una yan. Di nan sawit amo adakil agulo. Ti sinirik na. Day tangarod ka lakay. Kinapudno na, kanayo nak amadandanagan. Kaslapay kiti padpadaanak asumugod to dito'y balay ti asawa ni Miguel. Bayam, takasaritak tuman man ang di anak ta. Wan man Bertaw, barang denggen na kamatan. Di mat na ko nam iti kanya, nga okay kayo mat iti asawa Miguel. Katuen, talaga nga okay kami kini Marisa. Awan parikot iti nagbayatan mi. Taapay mo't ana sa ludsud mo, Dayan? Awan mat ket di, Miguel. Siyempre, agsigsigurado aklaang. Amangan nga minukula at latan asumugod iti balay mi. Di kat nakababain. Amangan no iraman na pa'y asaktan dagiti dadakil ko. Banag ajak kayat ama pasama. Di kagdanag. Tadinan to aramidan da ita. Nabayag kaming agdandan nakin ni Marisa. Ket oray iti naminsan, di na inaramid di kasta. Kan maysa, sana kasya klase ti tao ti asawa. Ang runaan iti amin, saan a bayolente? Nga oray amuna nga da babaen, kasta ka di? Wan, di ka kadiagdanag, tasyak ti makamukan ka.
Nairwa man ta sa hawak kanyak. Iso nga awan nga rudrumba nga pagdanagam dayan. Ay, no apay mat ngamin nga oray amukon nga addan asawam kat saan kalata masinaan. Naidumak ngamin nga agayat, dayan. Anong seryoso ak, Miguel? Awan ka di plano ang mga sardeng iti relasyon ta? Ti mangisina kanyak, ti kayat ko asawan. Awan apulos dayan. Ngamin, si Katirason, no apay ang naragsakak dayan. Nga oray kabit na klaan, kasta ka di? Iti kaano man, saan akasta ti pangibilbilangaken ka dayan? Miguel, Amom dayan? At datag iti banag nga ammo tayo abito. Ngam di tayo mabaling nga isardeng, nang runa no da ito'y abanag ti mang parparagsak kada tayo. Hustuak, san ka di? husto ka, Miguel. Ang apay nga minaya, ada ito ti pagsarsaritaan ta. Umay ka man gindi, tani. Kailiw ka una yan. Sana kita, makikiak, Miguel. Baka bang pangluga talaga. Baka pa mauyong ti kinapintas kinabanglom dahil, no? Sa di maning tinaggapuan dagita ginatgatang mo, dayan. Ha? Ay, kwatatang. Diyak ginatang dagita. Inted da iya opisina. Di nakman ululbudan si kadayan. Amaw, no sino tigim matgatang ka dagita. Ha? Mamin ano aya nga ibagamikin ka. Sardi nga mo, ti pan nakirelasyon mo iti tao nga addaanen iti asawa anak to. Tatang, mamin anumat aya nga ibagak kada kayo. Naragsakak iti dan na ni Miguel. Naragsak ka nga agbalin akabit, kasta ka din. Wan, tatang. Naragsakak nga uray anyapay ti ibaga ti tao kanya. Naragsakak nga uray may saak laang akabit. Ngamin, magungunod ko amin akayat ko. Nginginaan abado, cellphone, bakasyon iti agduduma a lugar. Kinaminen a material abanag, asigod nga arapa apkulaang. Anak, saan aday ti pangrukudan iti pudpudno a kinaragsak? Anya pa'y lang ay ati pagparikutan nyo, kat mairanranod kayo mat, tatang. Dayan, Kas makita yo mat, saan tayo amaaw-awanan iti makan? Awan parikutyo kadagiti bills namang mangtedakmat iti binulan. Saan lang aday ta? Saan tayon apagparikutan pa iti agas ni nanang? Ngamin, addan igatang tayo. ay kayat ko pa'y agrigat tayo. Yung timabiyag iti kwarta, nagtaod mo't iti daka sa wagas. Tatang saan anagga po iti dakis awagas ti kwarta nga ititad ni Miguel. Nagrigatan na date na. Nagtaod iti negosyo na. Kan may sa, tulong na kanyak ti kwarta nga ititad na. Wen, nga madal asawa ni Miguel. Saan ka kadi amabayin, ha? Ay, huston tatang. Jakon kayat ti makisinungbat kada kayo. Basta siya, naragsakak iti biyag ko ita. Tilaeng mo't pagbutbut ngan mikin ni nanang mo. Ang mga nudumteng to ti aldaw nga agsublikin ka ti kastungar aramiden. Awanin ti maibagak tatang. Basta ti amo, naragsakak iti biyag a pinilik. Day talaang tatang. Wow! Nagpintas matanda ito abalay, Miguel. Nagustuhan ka di madlaeng? Launay Oh, at iti tulbag. Dito ikan nga agned, aging kat kay kayat mo dayan. Agpaiso, Miguel. Wen, ginatang ko dito yung paragan ka. Oh, at iti papeles. Nakanagan kin ka dito a house and lot. Sigurado ka? Wen ko naklakarudan. Agyaman ak, Miguel. Awan na nyaman na. At dapat may sa sorpresa ken ka dayan. Anya da ita, Miguel. Makikita mo kaditi puro ako siya nakaparada ita si dagtigay. Juan, apay da ang kotse. Kukwamot lang dayjay. Oh, at iti tulbag. Pudno ka di da ito'y, Miguel. Saan ak ka di ngagtagtagainap laan? Saan dayan? Pudno ti makitkitam. Inggatangan kay tilugan, tapno saan kan nga commute pa eh.
Kan inggatangan ka iti balay, tapno maaramid mo ti kayat mo. Ay na, agyaman ako na Miguel. Thank you talaga. Awan na yaman na dayan. Kasta ti kinapatag mo kanya. Wow! Barbaro man ang tabag mo, Dayan. Uwan nga rod, ureta cellphone mo. Kasla tayo karurwarlaang a modelo dayta Dagitoy? Uwan, kabarbaro nga agpaiso. Inregalo da kanya. Regalo ko na, friend. One friend. Regalo manipod kini Miguel. Kasta ka di, friend? One friend. Angam agoray ka, friend. Awan ka di mat marikriknam a panagbutang. Amumot siguro ti kayat ko asawan, Dayan. Panagkunak kat awan mat siguro ti rumbang apagbut nga, friend. Saan ka kadi amabain iti ibaga ti tao ken ka, friend? Amuyo, uray anya pa'y ti ibaga ti tao kanya. Awanan bibiyang ko. Ngamin, saan mat nga isuda ti mangpakpakan kanya? Kang runaan iti amin. Di daam mo tirik na. No adda pudpud no amangay ayat. Kan mangipatpatikkan ka. Saan da ka matkit di nga i-judge, Dayan? Angam... Huston, Jenny, di mon ituloy ti ibagam. Basta siya, nagbalinak laang mat a practical. Praktikal? One, kat naragsakak iti sitwasyon ko ita. Angam, No Dayan. iti matang dagiti tattao ang makakikita kanya, kat bidot tar aramida. Pues, saan kanya? Ngamin, naragsakak. Kat iti puso ken kaunggak, iso ti husto. Iso nga awan nga rod makalapad kanya. Naimbag man, tanasurutan pa'y ti dalan a nagawid dito'y balay, Dayan. Ninanang at talaga. Sorry ka din. Saan abale? Tamanipod ita. Dituyak pa'y laang balay nga agawid. Iso adikay ka din agpaspasugnod. Ha? Nagboring met ngamin no ijayak latan balay aginatang ni Miguel. Awan kadkadwak no kasjay nga agawid ijay banayda. Iso akinasaritak ano mabalin kat aginawid aklatan dito'y balay. Imanugot met, iso nga daak ita dito'y. Ay da, maragsakan amakangig iti dayta anak ko. Ang mas naragragsakak kumaano sinaamunday di Miguel. Ngamen, awan tinasaya at amasakbayam kang kuana. Husto ka din day tapa ng sersermonyo kanyak nana. Di kay lang amang sersermon kanyak. Bayan nyo, tapanunutak anaimbag ti may papan iti dayta. Agpaysaw! Ninanang at talaga. O sige panawan kayo pa'y dito'y. Medyo nabanugak ngamin, kaya't kuntagi na na. Naa, mabait la ang anak ko. Saan tapay analpas ang nagsarita? Dayan! Baliwan tayo tulangan dagsarita nanang. Nabanugak ngamin at talaga. Iturog ko labiit. Ay, una yan ti anak ko. Ay, Diyos ko. Lawlawagam ka di at ipanunot na. Sapay ko mata makaamiris matan kat sinaan nanday jay Miguel. Anya tima ko nam kinidayan, friend. Desperadan samat tanday jay agayim ta. Hay, wen nga rod, friend. Angam amom, no maminsan adamat punto na. Nay, anya ti kayat mo asawan, Lara. No panunutom anaimbag, adayo nangabak ni Dayan. Nangabak ko nam, friend. Wan, ngamin, amin akid dawan na ni Miguel, ipapaaymat ni Miguel. Kita aman, inikan na nga rudan iti balay, inikan na pa'y iti kotse. Wanan niya. Awanan parikot na. Adda aminan kenkwana. Pudno nga ada asawa ni Miguel. Angam kaslaawan mat ngamin bibiyang ti asawa na kenkwana. Nairwam mo't siguron, Bidtot nga agpayso ti pan nakirelasyon na ni Miguel. Angam no maminsan, mas natimtimbang latta ti ragsak ngam ti aramidan ti maiparbeng. Sapay la kumata saan adumteng ti aldaw nga agbabawin to ti gayem ta, friend. Wen nga rod ngam no bilang ta dumteng tumanday tang aldaw,
Sapay la kuma, ta saan pa'y anala daw ti amin, friend. Simangpit ka din ni Dayan bakit? Saan pa'y nga rod lakay? Nakaawid kuman kat iti kasti nga oras. Ang apay ngay nga tanga aging gaita kat awan pa'y di anak ta. Amangan met no nag-overtime manay. Sapay la kuma at akasta. Ang amom, sa balit at parparik na kanyak birtaw. Anya manin dayta? Ang mga no nagkuyog damanan iti daydi ang Miguel. Mala, di ka nagpanunot iti kumkumpurmi dita. Tinasayaat. Awagam lagan di anak ta. Iti kasta, mamuanta no sa dino taen niya. Mabit lang nga raw taalak ti silpong kaw. Indisok itay kat itirabaw ti ref. Ala, ingka nga rod alain ti cellphone mo. Tawagam ni Dayan bakit? Aging ga kadi ita, kat saan mo payla ang asininaan day je a Miguel Dayan? Adday ta kayo man ako na akon nanang. Anak, ang mumut a pamilyadon day je a tao. Nabayagan nga amok day ta nanang. Ang mumugayam. Ang apay ngay, adi mo payla ang sinaan. Apay ngay nga itultuloy mo payla ang timakirelasyon kang kwana. Apay, anak ko. Amok abidot nanang. Amok abasol. Ang anya nga rod ti aramida. No isumat ti pagragsakak nanang. Ay, Dayan, anak ko. Kan maysa, jakmat siguro pakabasulan. No apay asubya-subyan nak ni Miguel. Ang ana. No awan pagkurkurangan ti asawa na. Saan mat siguro nga agsapol iti sabali a babae ni Miguel nanang. Wan, ada akon dita anak ko. Ang saan na akayat asawan, ahusto matan ti aramidam. Awan imbagak ahusto tar aramidat nanang. Ngam sapay la kumata maawatan dak. Kun maysa, jakmat ag-agawan ni Miguel iti pamilya na. Makaawid mat nga oray anya nga oras sa kay-kayat na. Wan, ngam uray anya pa'y ibagbagam, kabit kalata anak ko. Uray pa'y, tinapatag, naragsakak nanang. Kahit kasta ka dilatan anak ko, kasta ka ba ba ti panagkitam iti bagim? Ha? Diyak ka mo nanang. Basta ti amo, naragsakak iti dan na ni Miguel. Kang runaan iti amin, ay ayatat daytoy. Agin innayat kami kin ni Miguel. Kat awan to apulos ti makapagsina kada kami, nanang. Ay, awanan. Talaga adya kun amo no anya ti aramidak iti anak ta birtaw. Uresak bakit? Naumak pa'y kita namang bagbagakin mang palpalagip kin kwa na. Mababainak pa'y din kadagiti chismis amang mangag ko. Panagriknak kat ibagbaga dagiti tao, akon konsinsyenta ti anak ta iti panakirelasyon nakin ni Miguel. Bayam na kita na tao bakit? Ibagadalat ta natin kahit lang ay baga. Ay, Bertaw. Manipod pa itay. Awanin ti daduma apang panunutek. No saan at ipagsayaatan ti anak ta. Uray bidot iti matang dagiti tattao. No isumot ti pagragsakan na. Ay kitsuportaran ta bakit? Tinapatag naragsak ti anak ta. Di mo ibaga nga ayunan wano kanunungan ta ti panakirelasyon ni Dayan iti addan asawa na, Bertaw. San met ngay ti kasta? Ti kanyak lang. Anak talata ni Dayan. Ket awan ti daduma ama aramidan tayta. No di ti mangipalagip kin kwa na nga adda talaang ditoy ang mangipatpatag kin kwa na halusya. Ay, Bertaw. Karalag talatan. Kasapay lakuma. Talaw-lawagan ti Diyos ti panunot na. Ket maamiris na dagiti bidot na bakit? Ay, sapay la ko mga raw. Tadumtang tumula ang ti panawan ang makaamiris ti anak ta. Ket sapay la ko ma, tanudumtang tuday ta akanitaw. Saan pa'y analadaw ti amin, lakay. Aging gaita, agtultuloy paylaang ti relasyon ni Dayan ken dayjay a Miguel. Amok nga adu ti manggura iti anak ko,
gapu iti daytoy nga inak imbinglay. Ngem anyangay nga rod, ano saklatan ti mangbasa kadagiti comments. Tinapateg, nayibkas ko tiriknak babaan iti panagsurat ko dito'y programam. Talaga ngamin adjakon ammo no anya apam magbaga ti aramidak tapno agsardeng ti anak ko. Ket sapay la kumata matulungan da kami, babaan iti panangted mo iti opinyon mo, may papan iti daytoy abanag. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Lucia. Ken ka pagayam Lucia. Kas naganak, napatag wano importante met ti panangipatag ken panang suporta tayo kadagiti anak tayo. Ngem kunada nga rudan, amin abanag ket adda pagpatinggaan na. Amin abanag ket adda limitasyon na. Di kay mauma amang palagip ken mangipaamiris iti anak yo. Kadagiti posible ang mapasamak ken posible nga agbalin nga epekto wenno ibunga ti pannakirelasyon na ken ni Miguel. Kasari tayo iti nasayaat ket di kay mauma ang mangigiya ken kuana kadagiti agbalin a desisyon na iti biag. Alakastan pagayam Lucia. Ket pagyamanak unay ting kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan a Fara, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas pammabungad makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan a Fara. Tinak ibinglay ita ket saan a maipapan ken ayat, no di ket maipapan iti nagbalin a padas ti pamilyak gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kani ading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua a lalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtaged. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang,
Examin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad, aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Ora siyak nanang, masapol ngagbayad akong ititis paper me. Naibos pa yun ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitan iti katatakar. Ay ko. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan nako. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana. Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan mo't asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo't. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo't ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na, ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang, Sa anak akas dyan nanang, nagagutak. Mapanak to pagig extra ija karwasan no kas dyan nga wan klase mi. uray siyak met nanang. Nagagetak met at tumultulong kada kayo ang mapanaglablaba kinaglakla ko. Maala, baybay yun di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayag danag, tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutkan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok ngagpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan pa'y manen isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mong aramida kaya? Na, sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya klase ka nga ama kan asawa. Bisinamot ti pamilyam. Hay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, nauma akmatan. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tanong mauma ak, panawan kayo talaga. Anya, tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda ka met kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw pa'y. Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na bali tabayadak matla adagos. Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mat nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murengyo kasinsin. No kwarta a binulod mo, kwarta mo't nga isublem, kasjay. Ay katwan kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan nak. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan mo't kwarta kasinsen. Saan ka mat siguro atuleng kasinsen? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. Noan niya kasinsin. Papursyentwam, kasta ka di? Ay, 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay, no marigatan ka, di ure agbirok ka lang diti sa bali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga minsi may nar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kastaya, kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan,
Sa dino ti ayanda? Ay kat napanda nag-eskwela Oh, adtoy. Idulin nyo ta ang mga makita ni tatang. Imbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay naagyaman ako na'y anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwana. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang. Ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan, basta 10% ti porsiyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi ka imanugot iti kayat na. Ay na, kitnudanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga gawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimmangput ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwana, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Naisipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam. Nagtala ka ako na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko na mat atulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakon asawa. Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Katpudno matibagbagak. Anay ko. Tingimat ko. Anay ko. Nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano? Ustan. May pangurday tayo. Walis. Pumanaw ka dito'y balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka naman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kaslak pa'y maulaman iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Mabit lang takitaak no, dapay nabati nga ina po iti kaldero, wan. Sige, manang. Ay, dapay ina po'y ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dayak. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Barang adnantun asumangpot ni nanang. Ada ihawid na ama sida. Sige, manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talaga. Ala, mangan ka nga ruda ading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagnatumatlata ti guri-guri yun, nanang. Anya nga iti aramidag. Di ka agdanag, anak ko. Patsik amaikat matlaang da ito eh. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Ay, sige man nga rod, anak ko. Aywan, apay, napanandya atim. Diyak man amo, nanang. Ang amang ano napanmanan iti karwasyan ni Tata Pido. Ay, pasensya kayo noon. Talaga ngamin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay lang, nanang. Saan ngamin atila pampanunutan nyo?
Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay lang ti makitagad tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Un manang, Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayang daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadagiti morang da. Isupay ti tangdan na kanyak. sige. Urayan kan tumidla makawid. Sa akmapan iti karwasan. Wen ading, Sumipngitan. Anyang iti pangrabyon tayo manang. naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat lakid din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga no karkaro nga agsakit ni nanang. Gapu iti stress na kanitatang. Unay na ti biyag. Husto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarti ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam fara. Mulmulagatam metlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan a naglaba? Nabisinan, anti. Matlagayam. Ay kat mangan ka nga rudan Pagkakaimas amakan ti anda dito ay. Namakas na jakmat makapangan. Pampanunotek ni nanang. Kastamatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuna. Awan ka nanda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman aklaangan. Ay unay kalakit din nga ubing aya. Mala, balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Agpaysuan ti Rina? Wen, malala, balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiin, tamapan ko alaan ti tangdan mo ang naglabawan. Ay, sige auntie, kat agyaman ak unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapak ang makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang matiag lutluto. Ni, nagsapa kayo matan na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko, naimbag akon. Nalaing ngamin dagiti doktor ken nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo kadi nga okay kayo, nana? Wen ko naklang arudan. Katagyaman akan ka anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti panagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidan mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan nanang? Ang mga numabagnat kayo. Narigatan. Agin na kayo kumapay. Iti kasta, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabailak wen no saan ti agtrabaho anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon anak ko. Nanang. Apa yan? Apa yung agsangsangit kamot ng Jordan? Ay, inuyaw kan kinat katawaan ka nung amin dagiti ka iskwilaan na, nanang. Anya?
Nga mapay. Gapoy tibo kayo abalon ko. Kanayon kano abo kayo tisidag. Ngamin, awan kwarta tayo ngay gatang iti karni. Ham, wano hotdog akas iti balbalunan da. Ano niya? Uray dagiti kaka-eskwela ak nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, ken maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot ken artet. Babaero pay kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pay ti badok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang pada tamanang. Katawaan damot ti butbut a uniform ko. Punas kano day jay saan a uniform. Ala, gusto nan anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit dita agiskwela. Itikas na, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga igaad mi ti agadal. Iti kasta, makaturpusak, jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw, kandang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat nanang. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Juan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinin nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin. Di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapaapyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dakkan o akasarita. Juan, umay ka iho. Sumrat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na. Ken naragat nga eskwela. Iti kasta. Sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amum ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, ket dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas eskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Wen, sir. Katagyaman ak unay. Dakil at tulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko? Nadi kat agraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto'y titangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad day ta libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma'am. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam uray no kasta. Kayat ko nga inaldaw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti daytan. Agbati madkit din ni Dexter. Isundo ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan madkit di aradagsan ti trabahom dito'y?
Aglinis, aglaba, kan agluto laeng. Si kalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtali na ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kan mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kun ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, nanang? Adda ngamin ibagbaga na ang mabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dinungay ka no, nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis eskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaang ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow! Adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayong gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, Betan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, Farah, anak ko. Agyaman ak nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos kamot laangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako. Nagdaldalanan tayo ko naman, nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagiti abalegik. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nawan kayo. Amangan mo sa anak mata nakaturpos. Husto daytan Manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo kit din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko, ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputasan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apamadayaw. Congratulations, ading! Thank you, Manang. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyamanak, Nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yun ti bunga nagiti bannog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kani Manang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit manan ni nanang. Ha? Di kayag danag. Talwa ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun ako mati marikrek nakita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa'y lamamati. Nga addan anak ko ang maestra kansiman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inananusan mi ti rigat, inananusan mi ti pananguy-uyaw,
panang tagtagibasit kan panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaad mi ti agadal. Kasi ti Apo nakaturpos kami mat ka ni Jordan. Iti agdama ket addaak ditoy ballasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon mat ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanan a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputada kamin ti agberbirok para kinkwana. Maikkan mi metten daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na metten amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti Apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngam panagkunak kat umanay mat siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Diyos basta aggagat ka. Di ka maupupay. Ipasnek yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpadyo dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamat ang makapa-inspire toy pakasaritaan ti biag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti Apo. Italek tayo amin kenkwana, ngamin isulaeng ti makaammo iti turong ti biag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti Apo. Alakastan pagayam, Farah, ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tayo drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Harold. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, 7 atawan metten tinapalabas manipod nagkalaysa kami iti asawak. Makunak anaragsak kami, gaputa na sayaat wenno naannayas met ti panagdan nami kas agasawa. Manmano kami nga agapa, ket mamatiak nga ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso na laeng tauray kasanugayam ti kinapintas wenno kinaannayas ti relasyon arinugyan nyo at dalat tamet pagpatinggaan na. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nasayaat mo, tasimbang putkan bakit? Ay, uwan nga ron. Narabyanak mo tan. Grabe mat ngamin ti traffic. Intex na kumangamin, hindi na-dismiss ka tas sinukon ka. Uwan ko ngam nalobat mat nga ron ti cellphone ko. Iso nga inan-ano sa kun at tinakipila ijay paradaan. Pwede mo intugot ti power bank mo ay. Nalipatak nga ron idi agsapa. Ti amukit na ikargak iti bag ko. Ngam idi usarek ko Awan mat. Ay, sos. Sim Roman nga rodan at ikabaw mo bakit? Wen nga rod talaga abo makutin da tao. Nala, agi na nakapailaan. Tahos tuntuin tun maluto ti pangrabyanta. Umuna akon arumwar lakay.
Di na kuno Ryan? Saanan? Maladawak nga minan no orayan ka pa ilaang, Harold. Sa bagay. Agalas 7 ngagpeso. Kani. Jack pa ilaang nakadigos. Mas daawak man kan ka. Kat no nagsapa ka mat anagriing, ngam no aping nga aging gaita, kat saan ka pa ilaang anakadigos. Nagbit man nga ron ti oras. Winasingak labit ti motor ko. Gamnay. Alas 7 matan. Ay sus, ti ko namkit di, impakat mo man ang ti kinabuntog mo nga aggunay. No pinartakam ko ma, dinalpas mo adagos. Ha? Sige, tama panahon. Diyak kaya ti maladaw iti trabaho. Sige, bakit? Agan-anad kay ti dalan mo. Day off ko inton bigat, Harold. Awan trabaho. Kaya't ko ta aginana. Iso adi nakririingan inton agsapawan. Wen boss, matungpal ti pagayatam, Commander. Ado mat tinabati nga innapoy kan masida itay. Ipapudot mo nton ta iso ti pagar mo saram. Wen bakit? Naisaganak matan ti tuwalya kan pagsukatam amapan agtrabaho. Makaamukan tumatan nga agpapudot iti pagdigos mo. Wen, katagyaman ak manen bakit? Awan anyaman na. Ala maturog tanta ni Rabin. Kaya't kuntagi na. Bakit? Abdakon! Bakit? Sa dinutayan mo? Oh my God! Tagtaginatang ko aka sa bakik. Amok a paboritom da ito'y. Iso agim matangak. Trixie, bakit? Trixie! Nay, nagulimag mat dito'y balay. Rimurang nga takaya ta asawak. Kita agman iti silid mi. Awan mo dito ni Trixie. Naurmos mo ti pagidaan mi. Rimura nga tayo. Dinasayaan. Awagak langan ta sa awak. Wen, kasta ti aramidag. Iti kasta, maamuak no sa dino ti na. Apay, nagapa kayo ka di iti asawam, Harold anak kaw. Saan mo na lang? Awan mo't malagip ko ang agapaan mi. Kahit, apay ngay nga raw, ako namasaan asimang pait idirabi ay. Day tamot nga ron ti pagsidsid dawak, nana. Day off na nga medical man. Kunana akayat na tagina na. Gusto adya ko na riniing. Kinasarita. Tadi na nga ron kayat ti masinga. Ngam iti sumangpetak. Awan mo't ijay balay. Inawagam kumaa. Unattended mo't nga ron ti cellphone number na nanang. Kanayon kaday nga agpukaw ti asawam, wino italaag. Ha? Kanayon kaday nga aramiden ti asawam ti kasta, kunak. Ay, saan mo't kiti nanang? Italaang aramidin ng tikas jay. Nay, apay ngay nga ta. Awan na dakdakamat na apapanan na. Awan mo't nga ron nanang. Ginapod na. Madanagan ako. Ala, di ka agdanag anak kaw. Patsyak nga agawid tumulang ni Trixie. Ngam no bilang ta saan nga agawid itilas o tiba 24 oras. Nasaysaya at siguro no i-report tayon kadagiti pan nakabagi ti lintag. Uwan nanang. Talaga akas ta ti plano. Bakit? Ay, itay pa'y adi ka makaid na dito, Harold. Ay, kuha bakit? Amo matan ay. Nabanugan. Alamat na bakit? Itahak lang man nga agkidawin ka. Pangaasim ka di at apaguston na. Tani, nagbayag mo din dyan ako di. Di ka ka di makauawat, Harold. Ni, kati kang agbog kawakas na. Nakababayin ka dagiti karuba. Ang mga numangagda ka. Kasano kat dagulit ka mat? Imbagak lang rudin anabanugak. Apay, narigat ka di nga awatin data, ha? Ay, pasensyakan bakit? Sorry. Sige, maturog na nga Roden. Good night bakit? I love you. Agtaya ka, Harold. Siga talaga manang Marimar.
Amo matadyak agtay-taya. Damagong pa lang. Ah, di na magkulaang bata. Anya nga itamaw, ka mga numaawis ka itan nga agtaya kanya. Pasensya ka manang. Ngam talagang awan isem ko iti huweteng. Sana bali. Tadumot ti kalugaran tayo agtay-taya kang ka. Ayun mo't di ah. Sige. Panawan ka pwede to'y manang. Sa dinungay ti papanam, Harold. Ije siyap. At kami nagururay nga agparipiri ti lugan na. Ay, mabitlaan. Oh, apa? At ka di baga manang? Ay kwa, di ka unay agbalin abisi iti trabaho. Tamangan nuga po iti kinabisay, kat agbirok iti sabali ti asawam. Anya? Anya ti kayat mo asawan manang? Ay, kat agdakan kan ang mga miris iti imbaga, Harold. Sige. Manang! Manang! Mabitaan! Ay, aging gaita. Diyak pa'y lang malipatan timbaga ni Manang Marimar kanyak. Panyamot ng tikastoy. No panunutak ana imbag. Talaga dakkelan ti nagbaliwan ti amin. No idik nakaragragsak kami kini Trixie. Ita, saan una yan? Masansan pa ikit din ti panagapami. Ura dagiti awan kas-kas kan na banag. O manaylatta na pag-apaan mi. No idikat nagagat nga agtagibalay. Ita, saanan? Siya kami ng dagluto, aglaba, ka naglinis dito'y balay. Trabaho mataminan. No idikat isagsagana na ti pagsukatan, agraman pagdigos ko. Ita, saanan? Saan lang nga ita? Kanayunan na matantirumwar. Kanayon amarabyan. Kas nito, ang alas 9 ni Terabi, ngamawan ba'y lahat. Sa bali na ito yun ha. Mati, tagparparik na kanyak. Nas ka na paliiwag na asawak. Saanan anasaya at tikastoy ang mapaspasamak. Trixie, mabalinta ka titag sarita. May papanitian niya, Harold. Ammo kung ti amin. Ammo kung ti may papan ka na kayo kini Ryan. Harold. Kahit ko pang kanti amin. Kahit ko si kamis mo ti mangibaga, nupudno ti na idanon kanyak. Iso nga ibagam kanyak ti pudno. Ko. Pudno ka ti aluklok ko nak, ha? Trixie? Sorry, Harold. Aklunak ang nagbidutag. Pasensya kan. Ngam ay ayatak ni Ryan. Anya, ang apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Adda ka di nagkurangak. Adda ka di, ha? Awan, Harold. Awan tinagkurangam. Iso na lang ang tanirayan tinakarik na ak iti pamatag anabayag asap sa pulag. Kat kasano akmatan? Kasanutan, Trixie? Kasanon ti pamilya nga nararpaap ta? Talaga ka ding awanan patag ko ka, ha? Napatag ka kanya, Harold. Iso na lang ang tatalaga adjakon kabailan nga ilimod pa iti amin. Nadaman nagkurangak ka. Ibagam. Pangasim. Taurnusan ta daytoy. Panunutom kumaapara iti pamilya ta daytoy, Trixie. Diyak ka mo, Harold. Talaga adyak ang munoan niya ti aramidag. Panagkunak kat masapul ko tinaan-anay nga oras. Tapno makapagpanunot iti husto. Anya ti kaya sa wanda ito, Trixie. Apay nga daawit mo abag. Sa dino ti papanam. Umadayo akpay lang. Kaya't ko tiyag may maysa. Pangasim. Di na kumamot basta ipahatilatan. Sorry, Harold. Ha? Trixie! Trixie! Diyos ko.
Talaga ka di aging galangin dito'y. Di ayan ayat mi kini Trixie. Nagsakit. Nagsakit. Okay kalaang ka di, sir? Ha? Kasla nakaununag ti pampanunutam Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ang mga nulumami isan ti kapem no saan mo pailaang nga inuman, sir. Pasensyakan. Ato lang amin ti pampanunutak. No kasapulam ti ekstra nga asukar, ay kasarsarita kunak kuma, libre akmat, sir. Agyaman na. Iso na lang ta. Ang mga lumakadisturbuhak. Okay laang, sir. No maminsan ngamin, kat kasapulan tayo latamot ti kasarsarita. Aywan gayam, siyak ni Sandra. Siyakmat ni Harold. Nice meeting you, Sandra. Nice meeting you too, Sir Harold. Kasla na bayag matan asaan ang nagaw-awid ni Trixie lakay. Unngag paiso. Di ba't ko na ni Harold ang madamati training na iya Manila? Wan, nga nagbayag matan ngay da iya training. Kan apay ngay asaan man laang apulos ang nagpakada kadata. Unan niya. Uray kasano ti kinabisi di madugang ta, umay mulat ta sumarungkar dito'y balay nukwa. Un nga Harold. Dan sa mailimlimod di anak talakay. Nadlaw ko nga menti kinaulimak na kay. Saan laang aday ta? Kanayon anak adayo ti nakaiturungan ti imatang na. Kasla kanayon nga agpampanunot. Ay na, amumatan dyan akta bakit? Di na kaya't ang makadisturbaw. Di ka kadiag pampanunot iti negatibo. Aumat siguro makagapo, tapno ilibak dati amin. Pudno mat siguro anapan nakitraining ti manugang tayo di Manila. Ay basta, marik-riknak nga ada parikot di anak ta Arturo. Ikat kasaritam to bakit? Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Word lakay, talaga kasaritak to ni Harold, apaman asumangpay. Kasla na dagsan aparikot mo. Ibagam ang mga numakatulong Ha? Ay, kwa. Kastoy ngamin, Sandra. Sige, ibagam laang. Nakasagana ak adumngag, Harold. Iba tinak ngamin ta sawak. Si Murot iti sa bali a lalaki. Kastagayam. Sorry Jack amo akas ta tinapasamak kada kayo iti asawam. Kinapulno na. Awan pulos nang ibagak. Si Kalang. Ha? Jack kabagalan nga ibagay ti pamilyak. Kastamod din iti pamilya na. Iso binukbukudak latan da ito aparikot. Dahil lang. Taging gaita. Kat nagsakit pa lang. Nagdagsin pa lang iti parukong ko. Ti panang lipot. Kan panang panaw ta sawak kanyak. Banagajak maibagay ti pamilyak. Ammom, Harold, saan mat nga iti amin agundaway kat bukudam dagita parikot. Nasaysaya at matlaang no ibagam. Iti kasta, mairwar mo ti dagansan ti tabarukong mo. Kas iti nakunak idikan ka. Adda aklaang ditoy. Nakasaga na adumngagkan ka. Ba nagapagyamyamanak unay? Amom, manmanot itahawa kaskan ka. Wen iso anagasat ka. Ngamin, nakabirok ka iti maysa. Katsyak day ta. Ha? Harold! Naskan nga agsarita ta! Harold! Trixie? Wan, siyak nga rod. Nagangwid gaputa adda na amuak. Namungan niya, Trixie. Harold, nabatim ti jacket mo iti kotse. Ha? Sika siguro ni Sandra niya. Wen, siyak nga rod. Apay ngam amunak. Umay ka, Trixie. Mapantay ti silita. Saan? Ipatanak, Harold! Pangasim, Trixie.
Agpardong ka kumamat. Nagbakasyon na klaang iti sumagmamano ang bulan. Ngam adamit gaya man nang isukatang kanya. Trixie, saan... Saan asikat ikasarsaritak? Ha? Tumanda kang Trixie. Di mo amuti magbagam. Daggan na kumamat. Saanan? Nalawagan kanyak ti amin, Harold. Aramidak mat amin akabaalak. Tapno maurnos ti pamilyata. Ngamsik, saan? Taddamat gaya man sa balim. Pagbabawyam day ito nga inaramid mo kanyak, Harold. Tandaan am day ta. Tulungan da ko matatang. Nanang, tiya ko na mo ti aramid. Ha? Nay, aguray ka. Apay ngamin aya. Anya tinapasamak, balasang kaw. Wan mat ngagpaisaw, Trixie balasang ko. Kasanuda ka nga'y matulungan. No di mi mat amaw na anya tinapasama. Anda babae ni Harold. Ha? Anya? Nagsakit na tatang. Nagsakit. Kabayatan ti kaadak iti Manila nga agtrain-training. Agragragsak mat gayam ni Harold iti sidong ti sabali a babae. Nay, kasano na pasamak day ka? Tsaka mo tatang. Basta da babae ni Harold. At da babae ti anak yu tatang. Ay. Saan na mabalin day ta? Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan lakay. Masapol ang makasaritak ti anak tabakay. Saan nga kamkamali na dyan, Harold? Tatalaga ang makabil ka. Harold, anak. Pudno ka day ti imbaga ni Trixie kada kami kinitatagbaw. Pudno ka day nga ada sa bali a babaem. Pudno ka day, Harold, anak. Pangaasem ta ibagam kumati pudno. Amom ka day ang madandanagan kami kang ka. Sumungbat ka, Harold! Ibagam ka na kami tipod no. Sana mabaling agul uli magkalatan. Agsaw ka ba na? Pudno timbaga ni Trixie, tatang, nana. Nga masapul amaamuan nyo man, no anya tipod no. Anya day ta, Harold, anak. Ibagam no anya tipod no anapasamak. Iti kasta, ang mumimat ibagbagamay. Ni Trixie tim mo na anak ilalaki. Ha? Anya! Day tatipod no, tatang. Nana, nagul-uli makaklaan. Gaputadyak kayat amadadail ti pamilya mi. Ngam awanan na aramidak. Tamas pinili na ti matayo. Pasensya kayo. Nudyak imbagbaga kada kayo. Ti amok ngamin iti. Kat maurnos mi pa iti amin. Ngam sanot gaya man. Isutiin mo na anang loko kanya. Tatang, nanang. Ita, binaliktad na ti amin. Imbes nga isuti dumawat iti pamakawan. Saan? Tasyak pa iti inaramid na agakas. Harold, anak, amok anasaya at kaatao. Masapul asangwam ni Trixie. Nasken apagsaritaan nyo da ito'y abanag. No lakit di takabaalan nyo pa nga ornosen ti amin, aramidin niyo. Nanang, gusto ni nanang mo anak ko. At least ita. Amumen, doon niya ti gusto na pasamak. Awan ti sabali adawat may. No saan ati panagragsak mo. Ada amin kin kaapangidang Harold, anak ko. Kalpasan ti panagpulong ni Trixie kadag iti dadakkel ko, pimmanaw mutlaang daytoy. Kataging ga ita, saan kami pa'y anakapagsarita iti nasayaat. Awan matandamag ko no sa dino ti ayan na. Naidistino met iti sabali a lugar ni Sandra. Ngamkit di adalat tamat komunikasyon mi. Pudno a nagbalin kami met anasingad, ngam saan pa'y aklaro no anya a talaga ti relasyon mi. Intalak ko mat aminan iti Diyos ti amin. No bilang man taagawid tupay ni Trixie dito'y balay, si dada anak met amang pasangbay ken kuana. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan.
To'y pagayam mo, Harold. Ken ka pagayam, Harold. No talaga asaan yun akabaalan nga ornusan, baybayan yon. Panagkunak kat nasaysaya at matlaang no lipatamon ni Trixie. Pakawanamon kat baybayamon iti kayat na nga aramidan. Itadmon ti wayawayana. Igaad mo kit di ti agtrabaho. Pasaya atam ti biyag mo. Ag-move on kan pagayam ko. Kat di mo paidaman ti bagim nga agayat manen iti may kadwa agundaway. Alakastan pagayam, Harold, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.